Habe die Ehre und Cheers, Wiedersatz zu Aground. So, ich hab da letztens ja das gemacht und mir hemmer jetzt 8, 6, ich denk, mir brauchen nur fünf, Entschuldigung. Und so, dann hab ich aa net mitgenommen. Ich dacht, ich bin schon mal herum, kann aber schon mal alles tun, aber wieder mal net weiter mitgedacht. Ach, doch, mir brauchen da mal Silizium. Dann müssen wir schauen. Und dann werden wir sehen, dass wir wieder nur mehr Stahl brauchen. Jetzt haben wir uns ja fürs Porten entschieden. Ja, da müssen wir hin. So, jetzt aber. Jetzt gehen wir rum. Ach so. Ist es so gedacht? Dies war das, gell? Netzholz. Das. Holz. Holz müssen wir da herbringen. Ach so, ist das gedacht. Es ist so gedacht, dass du das dann da aa setzen kannst. Ich dachte, das ist ein extra großes Gebäude nur. Zweite Frage, wo wir unseren Hammer hin haben. Dann kann man da jetzt auch kurz mal neu helfen. Ehrlich gesagt, weiß ich gar nicht, wer da herum ist. Schaut nämlich nicht so aus, ne? Keine Ahnung, wo wir den hier haben. Müssen wir jetzt schnell warten. Wird das schon. So. Genau. Das versteh ich trotzdem nicht. Torpedorohr. Aha. Forscht die Tiefen des Ozeans. Torpedo MK1. Aha. Aha. Nein, warte mal. Fünf Titan, fünf Stahl, fünf Gold, fünf Silizium. Das soll ja machbar sein. Fünf. Dann. Ach, da ist er. Eigentlich. Okay. Schauen wir da rein. Dann braucht man noch Silizium. Einfach mit 10. Soll ja richtig sein, gell? 555, wenn ich das noch richtig weiß. Dann haben wir ein U-Boot. Und dann müssen wir schauen, was wir für das andere brauchen. Zwei, zwei, zwei. Okay, zwei Stahl, zwei Gold, zwei Silizium. Der hat am liebsten gleich alles mitnehmen. Müssen wir schauen, ob wir noch Gold haben. Genügend, ist die Frage. Ich hab schon ewig kein Gold mehr gebraucht für irgendwas. Gehen wir noch mal kurz um zum Sunset Haven. Und holen wir uns das gute alte Stahl. Hab ich System Server, ah, hab ich noch dabei, okay. Das sollt dann aa beim annern funktionieren. So, jetzt müssen mer schauen, hammer alles für das Torpedo-Ding? Oder net? Wenn ich eigentlich so verwalten. Okay. Ah nein, die zwo Gold hammer noch net. Die müssen mer erst aus unserer Schmelze holen. Aus der Schmelze. Und dann müssen mer schauen, was mer für Ding brauchen. Okay, Schwefel braucht mer dann noch dafür. Dann gehn mer nochmal schnell drüber und schauen mer wegen dem Schwefel. Den Schwefel, Silizium, Silizium kann mer noch e bissel was machen, das war jetzt net das Problem. Macht mer einfach nur mit 10. Aber Schwefel sollt mer gut eins da haben. Und das sollt dann aa noch Schwefel davon sein irgendwo. Warum? No. Okay, das lassen mer jetzt, weil mir das muss gelangen. Ich glaub, dass mer jetzt net 30 Torpedos brauchen. Ich glaub, dass da wahrscheinlich e paar gelangen. Aber lieber zwei dabei haben als zu wenig. Perfekt. Gut. Dann geht's ab in die Tiefen. Endlich können mer unter Wasser, ne? Crazy. Jetzt aa net gedacht, dass mer jemals unter Wasser kommen, ne? What? Ich schau jetzt erstmal nur in die Richtung. Ja. Ah, ich kann also da nicht raus, okay. Ja klar, dass natürlich Sachen geben da unten. Jetzt fällt mir grad auf, kann ich einfach e Boot beschwören auf der anderen Seite von der Insel? Wenn ich da e Ding bau, e Bootshaus. Geht das? Weil das war ja dann aa ganz geil. Die Rettungskapsel. Diese Rettungskapsel hat dieselbe Nummer wie die, in der ich gestrandet bin. Dort muss sie nach dem Absturz gelandet sein. Aha, das ist also unsere. Okay. Okay, okay. Ich hoffe eigentlich, dass mer da unten irgendwie Ding finden. Schiffsteile. Ich hab langsam das Gefühl, da unten gibt's gar nix. Über die Luft haben wir jetzt erst verbraucht. Da muss doch eindeutig noch andere Sachen geben dann. Und da unten finden kann. Und Kisten da unten. Ja, du willst ja jetzt zu der anderen Insel laufen. Wenn ich das richtig sehe. Jo. Schau, vielleicht hat irgendjemand jetzt e neue Quest für mich. Schaut aber net so aus, weil wir die Mirrors immer noch net besiegt haben. Jetzt versuch ich mol, ob mer mit dem umkommen. Aber normal schon, weil der Strudel is ja mehr oder weniger einfach bloß, ich glaub, wahrscheinlich ein Richtungswechsel oder irgendwie so. Wir müssen uns ja do aa. Lol, der bringt uns do einfach net weg. Das is ja doof. Ja, was dann mei Problem is, is, dass mer do dann natürlich net so simpel do können, wie mer gedacht hätte. Aber nix so genau selber do, wie ich möcht. Ja, mit Batterien auf. Aber es muss en Bohrding geben, wo mer do einbohren können. Weil sonst darf das doch net im Ding drin sein. Ach, ich kann do einfach. Lol. Das hätt ich jetzt net gedacht. Nur vier, gell? Aha, aha. Ja, das is ein bissel doof gemacht. Das is jetzt, weiß net, ob mer mit dem Weltraumanzug dann do runner kannten. Das find ich ein bissel weird. Ich kann jetzt net wirklich was. Is do vielleicht irgendwie so was herunten, dass mer do sagt, so, oh, do. Schaut nämlich aa net so aus. War do noch irgendwie was Interessantes herum, was mer so sehen hat? Oh, do is einfach nix. Ich dacht, dass mer jetzt mit dem U-Boot do saugeil weiter do können irgendwie. Dabei gar nix. Das is doof. Irgendwie ein bissel schad. Das soll jetzt einer gehen. Kann das nimmer aufnehmen. Ich glaub's net. Kann ich das Boot eigentlich abbauen? Ah, net, gell. Die komischen Entwicklungsscherben, weiß ich aa net, was ich mit denen tun soll. Ganz komisch alles do, gell. Das is jetzt wirklich ein bissel weird. Dann tät ich einfach mal sagen, wir erstmal, glaub ich, rüber, gell? Mit dem Boot. Das Boot. Und dann fahren wir wieder rüber zu der anderen Insel und schauen mal in die Höhle rein. Ich hoff einfach, dass dann da drüben hingibt. Ich hoff einfach, dass da drüben in der Untergrundhöhle, dass wir dort Schiffsteile kriegen oder so. Weil ich kann's ehrlich gesagt nicht beurteilen grad, was wir da finden werden. Weil ich möcht das jetzt nur mal anschauen. Ich hätt's cooler gefunden, wenn mer jetzt mit dem Ding aa umfahren hätt kennen, mit dem U-Boot. Aber leider geht das net. That's the problem. Aber vielleicht is es einfach net gewollt, dass das geht. Kann natürlich aa alles sein. Apropos, ich tät jetzt gern mal da. Is da irgendwas, was so ausschaut? Okay. Vor allem, du hast da en riesen Berg. Kommst trotzdem net hie. Ja, gehn mer erstmal oben. Erstmal nach unten. Jetzt is die falsche. Das is da oben. Da oben und dann rechts. Und dann wieder nach unten. Dann geht's wieder. Was? Ah ja, stimmt, das is das Problem. Wenn mer das anhat, kann mer das net anziehen und dann sieht mer nix mehr. That's the big problem an dem Ding. Deswegen brauchst du en leuchtenden Rucksack, dass du das anziehen kannst. Deswegen brauchst du den anderen Rucksack aa. Das is. Jetzt sin Batterien wieder halber gleich, wenn mer so gut aufgefüllt haben. Egal, jetzt schauen mer da rein. Wo sin mer jetzt? Seit wann kann ich denn das abbauen? Das kann ich bei uns doch net abbauen, oder? Das is jetzt einfach e Ölspot oder was? Okay. Wasser herum. Oh. Ah, okay. Irgendwas Aggressives is da. Okay. Schau ich, was das is da. Ich brauch so Schutzteile. Oh. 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 Okay. Aha. Ja, so e Riesen. Oh, shit. Interessant. Find ich jetzt net so interessant, da wieder gegen irgendeinen Boss zu fighten, wegen nix, was ich brauchen kann. Ja gut, ich dacht, da is jetzt mehr herunten. Das is jetzt wieder blöd. So. Das is jetzt wieder blöd. Die andere Frage, jetzt kann mer kurz mal schauen da auf der Insel, ob mer da aa diese Außensand-Ding oder Sandstein oder was immer das is, abbauen können. Ich dacht, das können mer net abbauen. Das war eher komisch, wenn ich das jetzt auf einmal abbauen kann. Die ganze Zeit net gegangen. So. Hä? Hey, wieso? Lol. Also jetzt kann ich da auf einmal einer. Das is aber halt eigentlich einfach nix. Das is jetzt. Sollt schon sei, das is halt das Problem. So. So, also da unterm Wasser durchgekommen. Das war's dann schon. Ja, okay, wenn du in dem Punkt angekommen bist, dass du U-Boote bauen kannst, dann so, jetzt meistens net so abwegig, dass du den Sandboden da abbauen kannst. Dann hat er echt keinen Strom mehr. Das wird echt verarschen. Jetzt müssen wir zurück, wenn wir keinen Strom mehr gleich haben. Hey, das is unglaublich. Ich hab mir vorher gedacht, oh, schnell noch Batterien aufladen. Und jetzt is wieder so, oh, wieder kein Strom mehr. Wieder mega, hey. Cool, da läuft grad alles so voll. Yeah. Schon sagt man nix mehr. Ja, kein Strom mehr haben. Dann fahren wir mal zurück. Ja, das is echt blöd. Das is echt blöd. Ja, ich schau jetzt mal gleich nach der Folge, wo wir die Schiffsteile noch herkriegen. Ich find es ein bissel blöd, dass man das nicht erklärt kriegt oder dass man da keinen Anhaltspunkt irgendwie mehr hat jetzt, wo man jetzt das finden kann. Außer bei den Mirrors, da wo ich jetzt nicht hin möcht, weil ich das verlier. Ah ja. Dieses Scheißding, dass man da, dass das immer ein Schiff ruft. Ich hab eins da, falls du das vergessen hast. Jetzt auf einmal is es wieder nach oben. Ey, manchmal is das schon ein bissel weird. Einmal is A, was? Das kleine Schiene is, einmal is A und dann is auf einmal Ding. Jetzt haben wir wieder was ganz anderes. Ei, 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 ei. Okay. Ja gut, ich sag jetzt mal, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo, ein Like da, ich schau, wo wir Schiffsteile herkriegen. Bis zum nächsten Mal. Habe die Ehre.